keumasalah. Memang dalam sejarah huköm syar'i, peudong Jumat hana meucéh-meuseujid. Dalam abniyah, dalam teumpat nyang na peunduduek. Ya, kepada anggota DPR dan jajarannya, dan kepada Kapolsek, meunan cit kepada Koramil dan lain sebagainya nyang hana pat lôn sebut satu persatu. Kemudian, alhamdulillah, pada uroe nyang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe nyang ka taidam-idam barokon bahwa akan tabangun saboh meuseujid nyang teumpat nyang dijadikan teumpat beribadat geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Memang dalam sejarah huköm syar'i, peudong Jumat hana meucéh-meuseujid. Hana meucéh-meuseujid, umpama di tanoh lapang, asai dalam abniyah, dalam teumpat nyang na peunduduek, nyan ka dibenarkan. Hanjeuet jitapeudong di glé-glé sideh nyang hana ureuëng, tapi harôh beuna dalam abniyah. Kemudian, meunyoe meuseujid, nyan adalah berfungsi berlipat ganda. Nyang pertama, deungon meuseujid nyan dapat nyoe ta-iktikaf, tatamong lam meuseujid, sunat nyang talaksanakan dua rakaat tahiyat. Sementara meunyoe kon meuseujid, walaupun tapeudong Jumat, hana sunat geutanyoe taseumayang dua rakaat. Umpama contoh jih na empat meunasah. Nah, taseumayang sah. Tapi apakah na pahala geutanyoe takerjakan dua rakaat tahiyat masjid? Tidak. Maka deungon nyan, deungon ka pada uroe nyoe geutanyoe ka taresmikan peletakan batu pertama di teumpat nyoe, alhamdulillah. Summa alhamdulillah, nyoe geutanyoe akan tateruskan supaya menjadi meuseujid nyan sebagai nyan keuh nyang bak meuseujid nyan singoh-singoh ta akan tameugantung-gantung, ho nyoe meuseujid keunan geutanyoe.